Chwng onek bar kuthum laikha, koklam salaikha, taklai chwng o Indigenous Day no palai de mano hwnwi. Hwnkhe jokhon te hayung gwnangwi, haste gwnangwi se jotono restriction choli tong tongo. Hwnkhe sep sap bo swlamjak tongwi tong tongo. Hwnkhe abono respect khai, abono naharwi taklaini je Indigenous Day no chwng webinar twi chwng conference khai chwng celebration khlai lainai. Hwnkha khe aboni yagulo chwng teibo uansukha kaisa Ambassa o, kaisa kami amchaio chikonsa khai distance maintain khai aro chikonsa ekta training ahaibo, seminar ahaibo khlai, aro thangwi ang kisa mane kok sainai chini youth rok bai, tei aroni je kwbangma dal bidal ni mothani borok rok bai. Hwnkhe chwng chini o aguli o hwnkhe chwng video conference twi chwng koklam salai chwng pailainai. Abono twino chwng final decision nai chongwi nalaikha. Okay. Khwna. World Indigenous Day bo buphuru simi World Indigenous Day Tiprasa no gosi najakha. Tei aphuru simi tabuk taklai bisi bwswk wngkha, bisi bwswk wngma palai jagwi tong. Naidi World Indigenous Peoples Day hinwi je celebrate khaijak tongmani, abo hwnkha khai chwng 1994 o, aphuru simi je 23 December o je declare khaijakmani 1994 o United Nations General Assembly adopt khaiwi o Indigenous Day no declare khai rwkha. Hwnkhe aboni yagulo a 1994 ni simi tabuk jora twi hayung gwnangwi bisi brum brum no kaisa theme United Nation bai saklaijagwi sara world o obono celebrate khaijak tongo. Hwnkhe tabuk ta kaisa tei ang clear khlai rwna muchungo. 1994 to abo to Indigenous Day hinwi declare khaijakma se. Kintu sep sap swlamjakma hwnkha khai abo khai o 2007, 13 September 2007 o UN DRIP, United Nations Declaration on the Right of Indigenous People hwnwi articles jeta sep sap swlamjagwi abono no aphuru no jeta 144 country jotono signatory khaikha, jeta gosina kha o ani deso indigenous people tongo hwnwi. Hwnkhe secondly hwnkha khe chwng nukha jeta jagao charta country borok hwnkha khe abono vote against Indigenous Day no borok vote rwkha, abo sab sabo Canada, Australia, USA tei New Zealand. Hwnkhe aboni yagulo 11 jona hwnkhe abstain khaikha, 11 ta country, abo khe romdi Bangladesh rok, Bhutan rok, abo hai khe kwbangma borok abstain khaikha. Hwnkhe chini Bharat ha hwnkha khe borok abono signatory wngkha. Hwnkhe tabuk abono rwgwino tini chwng Indigenous Day bisi brum brum no norok nugwi tongo, jeta chwng chini traditional kamung chumung rokno kanwi, chini twimung rokno twiwi da borok langa amtwi rokno chokphai rokno twi lai yakhulwi chwng chini risa rok twi lai chwng twi borok kan rokno kanlai chwng lama rogo himlai chwng khwnana hai din jate Indigenous Day no chwng pala lai. Hwnkhe taklaini theme hwnkhe norok jotono sai mano, COVID-19 tai Indigenous Peoples Resilience, abono twi taklaini United Nations ni theme swlamjakha. Hwnkhe kubui kokno chwng indigenous bororok obo ahai jorao, COVID-19 ni jorao chwng bobo ahai khe chini position tamo, chwng bobo ahai khe bono combat khai, aborokno twi mane chwng chini position tamo aborokno chwng tini salaina kwlaio. Tamoni bagwi Indigenous Day o taklaini theme obo hai khe najakha hwnle chwng jotono sai mano. Obo hai COVID-19 jagao particularly chwng kung borok belai khe discrimination, racial discrimination rok khaijagwi tong tongo. Chwng even chini Tripura hao bo chwng nukha, chini borok mwkhwtwng phalna phaikhe poito mana khaijago, omtwi jaga thangkha hwnkhe bo mana khaijago. Hwnkhe chini jeta namung khumung je chwng nangmani, jeta chini mai, mui, mwkhwtwng abo chwng nangmani, abo chwng equally abo hai khe chwng maya, a system rok maya, abo hai khe chwng nugwi tong tongo. Hwnkhe aborokno twino ang bo haino Prime Minister wngkha, Care Fund jeta Covid ni, abono twi ang RTI bo khaikha, even state to bo ang Chief Minister Care Fund no twi bo ang RTI khaikha, jeta o Covid-19 corona no fight khaina bagwi bwswk jora twi rang puisa rok borok rok bai donation khaijakha, bwswk jora twi government rang puisa o Covid-19 no fight khaina bagwi budget swlamjakha, central no bahai khe rang phaikha, kiba central no biyang biyang ni rang phaikha, aborokno twi ang RTI bo khaikha. RTI khaimani yagulo obono sajago jeta Prime Minister Care Fund jeta Covid-19 ni twi abo RTI 2005 ni ago kwlaiya hwnwi information rimaya hwnwi chwngno sajago. Hwnkhe chwng obo bo nukha jeta Prime Minister bo sak sakno obo bo saklaikha jeta kwbangma motha rok kiba human rights activist rok kiba social activist rok different NGO tei organizations movement rok je tongnai rok PDS public distribution system ni thani mane ration ni mairum pai bagwi rok mano rok hwnwi abo sajakha. Hwnkhe chwng nugo kwbangma jaga baksa mairum paina thangkha mairum kwrwi, chwng obo hai khe rimya, hai khe rimya rok hwnwi sajago. Baksa ba manwi, baksa ba abono distribute khai. Hwnkhe aboni bagwino taklai jeta United Nations jeta theme swlammani belai khe kubui nangkukmani mano swlamkha Covid-19 and Indigenous People Resilience hwnwi mane tamo position abo nangmani belai khe ang hamjakha. Hwnkhe chwng nugwi tong tongo chini borok kubui da corona manjagwi chwng face khai tong, aborok chwng kubui no naisingwi naikha hwnkhe actually corona no fight khainani je chini borok ni jeta immunity jeta system tongmani, chini chamung rok ba akhuk rok bo chini belai khe strong immunity tongo. Haiphano chwng nukjago jeta o jagao chini borok Covid-19 corona manjagwi thwikha hwnwi chwng koktwma rogo bo nukha. Plus chwng obo bo nukha government 10 lakh rang rwna hwnwi abo bo chwng nukha. Keno chini je information o a rang rok rwjakya khu. Hwnkhe chini borokno corona manjago hwnwi je saklaijakma rok, aborok ekta dige chwng uansugwi naikha hwnkhe abo bo kaisa discrimination part khlaio. Karon corona manjakya wino corona manjagwi thwiyo rok hwnwi hwnkha khe abo ekta chini borokno hai se mane discrimination avoid mane deprive khaimani abo hai kwlai tongo hwnkha khe aborok naiwi uansugwi naikha hwnkhe kubuino o theme khub nangkukmani. Hwnkhe aboni bagwino chini position tamo ba? Chini position chwng saimano chwng corona manjakya. Saimano corona deadly je virus wngwi phaimani, abo actually scientifically chwng nugo jeta weak immunity system weak tai wngkha kwbangma bisi borok no manjago hwnwi. Kintu chini borok no chwng naising naikhe ang agi rogo bo Doordarshan o jephuru ano oboni koktwng rwdi hwnwi phuru ang abo bo saklaikha je chini immunity system bahai khe bari chwng chakhwi, chatang, chakhwtwi, chwng moso, aborok joto chwng kwkha jinis chwng chao, kwkhwi jinis chwng chao. Aborok system baino chini o jeta corona hai virus rok phai phano chwng fight khai mano chini o system. Hwnkhe abono chini position, indigenous borokni position obono chwng jeta obo hai kheno chwng combat, mane chwng combat khai mano. Plus tabuk Covid-19 jeta chwng je corona hwnwi tabuk je salai tongmani jeta obo kwbangma borok thanino obo spread wngo hwnwi je saklaima rokno. Karon chwng chini borok chwng saimano, chwng haino langkano chwng o corona viral disease rok chini thani phaiya. Aboni bagwino chwng waisa wuisu khai chini borok rok manjago, ahai manjago hwnwi false declaration rijak wngkha kha, abono chwng ase indigenous borok chwng obono obo discrimination khaima kwlaio hwnwi chwng acceptance bo khainao. Genuine jodi no bo corona no manjagwi thwi tongkha khe, yes, abo chwng gosi nao, teiba chwng gosi mano. Kintu without proper investigation, without proper medical checkup, without proper declaration, abo wngkha khe Chwng clear nukjago omo wngkha khe mane chwng deprive khaijago kiba discrimination khaijago. Hwnkhe kwbangma jagao chwng saimano jeta chini o corona wngkha o chini bororok samung khwnwi ma khaya, hwnkha khe chwng to saimano chwng chini to business sector aswk kwrwi, chwng chini borok bo chwng hai khe gathering bo khaimaya. Haiphano chwng chini kheto, huk aborok khlai tong tongo, hwnkhe aroni mwkhwtwng rok, aroni jeta bwthai rokno phalwi chini jeta income khainani, jeta bolo phalwi je chini borok je chanani, a jaga hwnkhe chwng kwbangmano chwng disturb wngkha, chwngno deprive bo khaijakha. Hwnkhe aboni yagulo judino chwng corona ni jeta COVID-19 ni jeta scheme jeta system, administration system naina thangkha khe chwng kwbangma benefit mana tongmani. Chwng kintu a benefit rokno chwng manwi manya. Aboni bagwino ang tini jeta rang bwswk tong, obono twi fight khainani hwnwi ang RTI ma khaio. Hwnkhe chwng chini system chwng mask thubdi hwnwi sajago, chwng sanitize khaijakdi hwnwi sajago, kintu chwngno sanitize rokbo, sanitizer rokbo chwngno bakjakya, hwnkhe mask rokbo chwngno bakjakya. Plus awareness khaina nango health system, corona no bahai khe mane position na bahai khe chwng bono defense khainani, aborok ahai khe awareness khaijakya, health no bahai khe protection khainani borok khaijakya. Hwnkhe chwng aro sijago jeta bwswk chwngno neglect khaijak tongo different system twi, medical system twi. Hwnkhe chwng obo bo nugo jeta ang obo bo RTI khe khe medical jeta doctor rok COVID-19 no treatment khainani patient rokno boni kit, medical kit abo bwswk khe paijak, bahai khe paijak rok. Hwnkhe chwng nukha romni kaisa district o hwnkhe khe borok full kit no 1200 khe rang rwui paio. Ta kaisa district CMO ni under o hwnkha khe 1800 khe paio. Ta kaisa district o hwnkhe chwng nukha 2400 khe rok paio. Hwnkhe o jaga no chwng nugwi tong tongo jeta, even jeta COVID-19 ni khetro chwng kwbangma jeta misuse of fund jeta khaijakmano chwng nugwi tong tongo. Hwnkhe aboni bagwino ang chwng teibo RTI khai tongo, jeta teibo information mana bagwi. Aboni pore no khe chini ekta position phainai, jeta COVID-19 no fight khaina thangthani chini borok rok chwng bwswk je kosto mankha. Karon ekta example nokno ang saboni jeta Don Bosco bwskango mwkhwtwng phalphuru no je chini borok rok bahai khe buini borok bai treat khaijakha. Chwng aboni clear chwngno jeta indication chwng nugwi tong tongo oborok hai. Hwnkhe abono twi no chwng tini Indigenous Day palaina thangthani chwng khub kosto dukhu man phano chwng bono tongthogwi no chwng palai. Karon tini chini tongmung chamung, kanmung chamung, swrwngma rokno tini world wide hayung gwnangwi obono recognize khaikha. Hwnkhe chwng chini culture, chwng bwswk rich, buini sai kuchuk culture, o jaga chwng tini sai mankha. Aboni bagwi chwng belai khe proud, a proud no feel khaino chwng tini sal brum brum chwng obono tini bisi brum brum no chwng obono celebrate khai thang tongo. Hwnkhe chwng tini obono Government of India tai Government of Tripura no chwng urge ma khaio jeta chini jeta rights je tongma rokno fulfill khai rwdi, chwngno justice rwdi, tai chwngno chini je recognition chwngno hayung gwnangwi sinijakmano respect no, respect rwino chwngno respect rwdi hinwi ma sao. Hwnkhe chwng nukha thanai bisio bo Deputy CM bahai khe chwngno message rwkha jeta chini culture no chwng bahai khe preserve khaina nang, chini culture no chwng bahai khe protect khaina nang. Oborok karon borok kaisa ni sinimung hwnkha khe nini culture bai se borok sinijago. Nini tongmung chamung, nini kanmung chumung, amtwi rokno twi se ekta dophani jeta identity sinimung sinijago. Hwnkhe chwng buini sai kuchugo tongnai dopharok, buini sai chini kokthairokbo khub khwnathok khwnathok. Chwng nugwi tong tongo tini kwbangma wngkha poem swinairok, even chwng nugwi tong tongo Rabindranath Tagore ni poem rok bwswk jeta popular wngwi buibai respect khaijak tong hayung gwnangwi. Kintu chwng abono rwgwi naikhe je chini kokthai, kokbiti rok, je chini poem rok jeta swijakmani, agini bura buri chwng bai, even nwng Jadu Kalija chwng kok philwi rwchap phuru no chwng nugwi tong tongo. Bwswk jeta meaningful chini kok rok, abono chwng Tabukni chini chwrairok hwnkha khe bujina se kothin, buji bujiya. Hwnkhe chini a kokthairok, chini a uansukmarok abo buini sai jeta world class jeta poem hwnwi bui respect rwjak tongo, aboni se pore chini abo teibo kuchuk. Chwng miya Malaysia, Indonesia, Thailand, Myanmar, ahai khe Nepal, hwnkhe Bhutan, ahai rok kwbangma jagao chini indigenous borok kwrwi ba, amtwi rok bo chwng miya no salai paio, chini culture bini se bwswk jeta rich, chini chamung rok bwswk nutrition kwbang amtwi rok no twi. Hwnkhe aborok no twi no chwng tinini hai sal 9 August o chwng belai khe proud feel ma khaio, tei chini kung chugui no chwng omono celebrate ma khaio. Tamo khe taklaini hai salo chwng kanwi chumui him maya, obono rwchabwi mwsawi chwng palai maya phano chwng kha thwina kwrwi, karon obo hai se virus choli tongo, hwnkhe ain no sep sap no respect rwino ma cholinai, aboni bagwi no chwng taklai abo hai khe gathering khlai liya, abo hai khe himlai liya. Tamo khe obo hai kheno video conference khaiwi chwng koklam salainai, salai yakho chwng press release rok chwng rwlainai hwnwi abono chwng chongwi chwng decision nalaijak.